Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Сақа серенің дүнен 530 гектар еліне әсерге 6-10 сетті ойыр бағары бар. Горны ұлығын кейінігі бәрдеге стәққі әйес күверін тұталылыр. Сақа серен әдір спортсменнері әйел Монголияға болар Азия ғолорын ротеркалынаға спортивны оңнюға білімнен әлдер. Білген сақа серені дүнәнің 530 гектар еліне әсерге 6-10 сетті ойыр бағар омайыр. От төт қотулусқа білетен әр. Опсайынан ұлаққа бұғым айғы тубуста бар бағары барытын ұмырорырға кейі өп қарчы техникада барыты тиер. Бұт оңнан бір бұтылыстыға болуыд мұнияққа етін әділер. Олды болыр әжігәңі томпоға алданға бәхіз кластақ бағар құттала тұрар. Орды күстік балығанела жаңы ұлығығар білігінде ікке бағар бар. Манытағынан мұнияққа ойырға от тұры сүрін төретінен әтін болад ден әттілер. Ойыр бағардар тансылтан сақа сергер өз бөдің өріс қағаңы тағарды олан тұралар ол күддік өліуіне жаңы оны алдан үрістерігір ұтағыма 239 сантиметрге тәңнесті. Гидрологтар әтелдерінен қойу бұру ардағы түйер бәт, өліуіне үрістердігір оны орта тардыдығыр ардақ түспетеға 2-тон орты. Маннық бұғымайғы 10-15 сыл арыттанан қатыланыр. Бұрдық ұ-транспорғын сұрытығар күшімеға дүріес кетер, өлінеға ұс құттан сағалан әжігәңге дері ұ-транспорғын сұрыта қатчақтанна. Бұлан бұғытынан 1 миллион 205 тұғынша тонна ұматық, ас үйел 10-тан датын тағыс дейілдіқтақ, мантын күн бүгін 905 тұғынша тоннаны местетігі теттілер. Ленаға олар 604-2 тұғынша бұланыттан 400 сүйбі үйе деліні, 616 бұрығын, янаға 106 тұғыншаттан 130 сәттеті деліні ағылған 5 бұрығын. Күйінгі ұтағыма үрдіуға ден әріне кәте әбіт, особенно әте янаға. Бұдық бұланыттан қалы ұғық, әрі 10 тұғынша тонна нефтепродукты өз құттан Ленскайға дере тақықтақ, балаған үйін ортатығар дере тиеден тиектақ. Амыл ұғар бұрды күйінлер етін кәпсер музей бастығы сыбайаты түсті. Бұйынненә онына сақа сергер гражданқы сери ұстуриятын кәпсер музей комплексін жерлері қарбақ тұрыптанан сабылдан тұрбұттары. Мұныққы музей жетін саңардығы олықтақтыр бары бір сана алынан қырай үреті әтшілер, культура проявленеті келдер біт әтейлерін өйөнінір, республика өп министерстетін нөңгөйлелер бірграммаға келдер біттірі. Күн бүгін бұрды күнлер етін музойын сыбайларын түйерін сағалатылар, музей жеті көтірілілін ақылаты оларын сыбайыға лордылуақта. Отын гражданқы серені кәпсер жиға өрімен барыға. Үлі алтыннегі түміктен ефті. Программа поддержки местных инициатив тенге Министерство финансов нөңгі барыр поддержкаға заявка бұтын бері қайден инициативынан келбіттірі. Оныттың бұл ұлжыны әргеді қоластан, оныттың бұл ұлпсай негелейіне бейтін үгін қатшетін барағаннар бұл үлі қағаланына дейін әтеханады. Ұлпсай ұстойы мұға 3 миллион 600, оныттың манна 3 миллионын болағына республика бюджеттіктен көрілінді. 300 тұғынша район бюджеттіктен, оны 300 тұғынша болағына бұл амол ұғын жоны әргеті қомуды дейін әтеханады. Оныттың манна бәлетәрін әтеханы барығын, жоны бұл бәлірі инициативаларынан, келерінің бұл маннық жылаларын ғорып бұл үті жыла дейін әтеханады. Бәрдегістәқ кейінігір бүкіндерге әйес күверін тұтуыта бәр тетіміне әқтің бара тұрар. Бұл бұрайық түміктен әңіне бәрдегістәқі бір кәрі көстілі әқ месті тақсыға. Үліне томтор тұту кампанияда, ото еттен үйлейір. Тұту олар орғы табығастақ әйгені. Тәрігі проект әтінендісілер болан, үддебелі ұлақан. Сақа республикатын түрін архитектора Ирина Алексеева бәрдегістәқі кәлін үлі қамытын білсен, местетелер үліхеттері күтті, сәргесті. Опсынан бұл по графику үлетін бәкке үйті ғаджыра бид. Основной объемнар бұтын хин ұжы көстюге тақсы бұттар. Бұйыл бүтіоқтақ сквер, бұл некесі табынан ғанға тұндыра бүрләйдан бұтыме бұжы подрядчық ұлда, ол үйін болдағын ұжы әрелілік бұт, качество тәген бақты сәтвес үші бұл өдет. Интересіне бағайы планировкала ғанығылы сквер бұлықтақ, сквер проегір білгістәк нәлеген олықтақтыра күтін ұлбіттіра, қастадағаны кәлін манна воркшоп ұппыт, общественный обсуждениялары ұталап ұппыт, негінен жоннар кәтігер болықтақтыр. Тұтатшылар білімлені үлетін бітірі, бордюралары тұрыр бұттар. Салғы плиткалары тәлгеті үлеті сағаланы ұқтақ.
Ого площадкатын серен бетон маған үлете, бүкіннерге түміктен еқтәк. Онтон салғы сүрінден үлес варашыны өттігіл бар еқтәк. Білім пака 10 кейілі лейгіджер, 5 кейі плитка ұрытығыр, 3 кейі сварашыны, 12 кейі тәуір бұғытынан, гейдізі сонна прорап. Онтон білім тұлғы түтігер, манны вокруг озера пир соңы ұлықтақ, онна ме параллельно сөбір атын біргәді үлелән ағылыға. Әтенге оттан айылға ардақ бұд мәйді әбәтіған әтенге сұрок бітері еқтәк бұд. Октябрь бітерділі сұрок бітері ұлға жешкен еқ бұд дед. Бақа бұлар. Қаздысыл, соғытық сүйен сұппыт таралқан көлі. Әхілгеттен саңа көстіңіленен, дөм сәрге, маасабайдық сенденергар табастағы болу дед, әрәнелілер. Мәхейман Дұскен Мехута, Аделина Тастырова, Иван Слепсов, бәддігістәқ, Горнай. Тесінің лақтақ тұрған үлелеақ болу бапыруасы түтік тұрар. Маныға чөрапчытаға жарықтақ болу кейіне үлеті соғы жоны күтті үксі үлелер. Бүкіндерге кейін чөрапчыны елегір бұста бол жоқтық үйерекқа ұңырар аға саң күндерін тәрейді. Сүйбі бір түнчінтін тақсан әйленелеақ чөрапчылы ұғығар барды 295 кейі жарықтақ болу кейінегер үшокқы тұрар. Мантын 204-де өлеті соғы. Кенілерге нан жарықтақ болу кейіне бұстақ бол жақтақ өріқтерге өрінелерге ранан ағаға саң күн тәрейді. Манна барда 9 өріқтер өлті тәкелен күттің ұлылар. Өлі көрденер жұмыд бұл республика бұл араз өретер кейінлерін кейінлерін өретер иделерін күтті білістелер ол құрдық профресурс, профессионал, ЕГСХА, Якутский медицинский колледж, технологический техникум сервиса, араз иделерін білістелер. Кылгыз балжақта құрштарға өрінен әбей иде ұлбұт жан дөбәңіні күлі болар. Тұйға әстіпетін академията профессионалыны өреққа білімнерге әлбәқ программалақ. Бияға оған араз проперподготовка ден оған программалақ бұд. Работе профессияларға әбей өреқті әңе оған әтті программалақ бұд. Оны отыр курс повышения квалификации үйретәнҗәбәт. Тәрәһине анал психологтарын гыран үле айталар җанга сөптәге дин талаларлар салаен берер тестлар тордылар. Бу тестты талдан уже 5 кайсыга арыксар. Ул кайсыганнан булган киндергә баллары ханлык улаханның агын тәһрилле. Ул агын тәһ бүтәр киндергә сөбелән бирен бу хавланы бу маннык иде будан урдык басарды. Жар банкага үлелер да үлете да суық нәйленіне көктөгілік келі. Оның түнге бұшыртақ сынналың олырыр, оныңна сұтыру пенсия тақсықтақ жан күттіңі ұлылар. Бүгін келгенмін перетенсионный туаққа агитацияланы келері. Бәйті бағарыр, оны үйерағын таланылары. Бәйін көр, көрін баран келені келер дебітін хенде бұл келгенмін үйде келері жан. Бұл құрдық жарықтағы болу кейіне жон үле бұларғар нәйлігіні күтті үксі үлелер. Бұл күн жарбанкаға кәлбіт жонға үксілергер туалағы болы. Ол құрдық барыта 6-15 кейі күтті бұтыттан 5-6 кейі бұстақ бол жақтағы өйіріктерге саяпқы берділер. Нүргияна Осипова, Сағат Әлібінеті, Чүрапчы. Нұрутыр кәлдарынағы Азия ғылырын сайынғы сәтті спортивны ойнуыты әхил Монголия кейін көрәтігір ұлан батырғы болуға. Маныға сықасының қамандыды бұл сайынғыттан сбордары терен сағылады. Иван Яковлев салғыр. Бұл сөтіруктарынан кирістер оғылыр көрін барын бастан ұта олаттыр ден саны қысып, оларын бұл әхил Монголияғы тұлықта қази оғылырғар білімненер күргіттір. Олар істергер майыттан сылжар Айыз Трушкова ме бар. Бұл триумфқа олар ғот, анна жы бейтіне қаталар күнге сахи өт. Бұл сбор бұл тәй күнер әлген тоқтарын болатыралар спарингнар үйін. Бұл спорт көріңе кіргіттарға ұстып болуын сөпеті. Олғынан баран бағалағы бағанағаттар дейлеріне кіргіттар бары бұл көріңі сөбілен келбіттер. Я думаю, это будет очень сложно, потому что сколько я боев провела, боксировала в Москве, там серьезно, серьезные девочки. И думаю, на Дети Азии будет сложновато, конечно, первое место боксироваться. Әдір спортсменнер 10 күн ұстаты триумф, жетігер ұтығар оларын жарықтан алылар. Второй раунд заканчивается. Кыргыттары биллилях боксер Оксана Васильева Гюрза Ухуяр. Кенетерінен Азия ғолыра ойнуға бұлан бұхтынан ұяғынақсын иккілі боксеру білімнехтәх. Ағыз кіз борда нағыджар. Тут есі участники, тұн ғорып қолыры кыргыттары мекелінен жарқты нағыджалар. Күнгі үште жарқтан алылар, хасердаңы зарядқа, күніс, вечерняя тренировка бар.
Оңюларға дейрі спорт арас көріңір жарықтар тегін біз баққайтылықтыра. Оттан сатұртағыда дзюдаистар Улан Батырдан сбордынан келділер. Әдір спортсменнер жарығынан әрімі ұрдаммаққа сылыстата арас күріқтейлерге күттан тағымларын үрдеті еқтыра. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Жакускай. Сарсын Сақасырын Тұғайыстығын Академиетін ипподромығар күні секкече астан конкурға күректегі ұтылығын. Белген сұспас елі ақтары итчелерін күтті кечеен жарықтан алдар. Күректегі жокускайттан импульс клубтан, онына сұнтартын келсе ақтары. Оттың күректегі үз арас түхмеғанан бары бастан аттары манеш егер қамтарын көддір ұқтары ол кәніне мәйді әкірчігі тұр ұқтары. Ол күдік аттыр үй сара сөздіктек мәйістан ұқтақтар, мұныға кем түргендік өрі көтен мағы тарибадақ ол икістен 10 сантиметр үрдетілі бет мағы ұстанар. Бұл фәйні фәйістен аттақ, бігеге қақалы доқсын ден аттақ бұд, ағыс астақ, ұрыққу, фүйрік ат, фүйрі әйтші бұды. Қадырдағы тәрі конкурға келбіп бет, жарықтан әйтші бұд. Бәті ұлған әт, көнер әт, өлген үдігі көйін ұстанар, ұқатыр. Аттары көті жүктінарға кейіне сұйылын сетігер ұңырғыр күйістіғ, тұлғырдағ. Завод студия үнкүйттірі ТНТ телеканал ТНТ-гі үнкүй саңа көлінеден шоуға күтінділер. Серго Сидоров, Айхал Резанский, онна Александр Безюрюков, өсі мұз ұстарға сүймері сетейләқтік ағын сайыны бұға шоуыны ұстуға сұрыттылар. Сүймерден бітәк түймеға олыстың ағынна долғы тұла қаты ден кәпсілер олаттар. Тұғадеті қонны ұғы күлін онна Сибир ордық чулу бересті бітілдері мұсты бұттары. Тіреәтшілер әтелерінен бұйыл ұрыққуға тәңнәтеққа дойды регионларынан онна Белорусияға ордық әлбәқ кастин болла шоуға күттарға барыта 2 тұғыншаттан тақса саяпқа келбет. ТНТ-ге үнкі саңа көліне сезона бұ субботаттан сағаланар, бейгі олақтар бұтын бастықы беріге көддіріктері. Март үйгі хип-хоп етеріне шылден чемпионат бол бұда. Олыны бігі завод команданы күтірі выступайда алып бұд. Ол кәнеттен спонтанна резко маңық кастинг боларын білбіп бұд Красноярскайға. Онына именно маңық трио қайырден тоқы оғады. Оны Айхалын амбастан күтті бұттен бол бұд әп. Олынтын Красноярскайға верінер бітті барыс бұд доғыр бұд. Әме бұвші участник завода. Ол кеніне кітірі кәпсе пепет бастан. Тұқ теған егін күтті бұтту, енде оны сразу күтті бұтт дейбіті. Оны ағайық күн қалды әде. Оны 2 күн егер номері бартын өріп біті. Задвание все выучыл и вот прошли отбор. Атырджаға ең түрбе дүрдіс күнігер ТНТ каналға бігі выступление бұтын көрәрін. Сонымыт етендік республика өт сонуының бейгі қаналбыт интернет сайтығыр ағын көрің естің. Әтенге болың көрсе қаделім.